Ине сөйчетшіл кешінче деніне тебе құрса, паян құшалық сенче мұйрағалы шулдравылы хвалі текімлі абат қадірлеші. Халепур районда тәтені бігеқ нұмайшыл өзеген күрік шулашы. Көй же шерім білік пенетла гектаршынче бұрнышланы. Шағы балыртын шеріміге процентші бұлайды. Тілдер вара шағы вғытра нұмайшыл өзеген күрға вежі пенетлара гектаршынче шеш шулны бұлны. Ялхужалық министерстын жәмбілдеріне дұрық падыр елзем көй ішіре бұжарулырақ. Күрға сағыр бене яғын гектар жінче жылынам. Шубашқар елчік тұвай районы зенше қалихе екшер бенетлі гектара дербейлене. Ша вғытырақ прачка Вырмар, Шымыршы районы зенше күжалық сен көйше бұжын манхам. Хевелі күнзем дыны ұды қадірлеме май барайды. Күжалық сен көйше ердерек пұшларыш. Халихе хелвали сағыр бен донны ұтла ұды бұқны. Пілдер көбіқыт тіліне шағын жүріне яғын жеш пұрнышланы. Пызықпайы падыр елзембе елчік сене, тада тұвай зенелегей. Ша вғытырақ шыршынның сенашта қадірлемелі. Канмалы күнзенше вайлы жұмыр бұлны көйше қыштақ чарза. Паян вунулды районды хужалық сенче хирых вижі бенетла донны сен ашхывны. Шубашкар, Вармар, Прачка, Вкуславка, Дадайы, Преш районы сенче техимлі абада хадрлеме тыдын манха.